Pred derbijem prvo in drugo vrščenega v prvi ligi Telekom Slovenije je z menoj naš napadalec Dario Vizinger. Dario, kakšni so tvoji občutki pred potovanjem v Stožice? Pa ništa, pripremili smo se koji za svaku drugu utakmicu. Mislim da će biti ova jedna knap utakmica gdje ćemo i vidjeti dvije jako dobre ekipe, to pokazujemo i na tablici i jedni i drugi. Mislim da će biti jedan zanimljiva utakmica i vidjet ćemo šta će nam donijeti. V letošnji sezoni dva medsebojna obračuna z Ljubljančani, če odmislimo tega prijateljskega tule v Celju, ki smo ga dobili s 3-0, poraz na stadionu z Dežele in pa remi v Stožicah. Dario, želimo si v Ljubljani vsekakor ostati neporaženi, že 18. srečanje zapovrstjo. Da, dva put smo igrali već ove sezone s njima, tu smo nažalost izgubili 3-1, tamo smo se uspjeli vratiti iz 2-0 na 2-2. Mi ćemo sve napraviti da pokušamo taj niz nastaviti. Kažem, pripremili smo se dobro, danas odradimo još ovaj zadnji trening prije utakmice i nadam se da će biti pozitivan rezultat za nas. To bo obračun prvo in drugo vrščenega, srečanje dveh najboljših napadov lige in pa tudi neposredni dvoboj Darija Vizingerja in pa Anteja Vukušiča, dveh najboljših strelcev državnega prvenstva. Oba sta Dario zadela na vseh medsebojnih obračunih, če odmislimo tega prijateljskega v Celju tule. Tudi zdi se, da bo v Stožicah vendarle nekoliko lažje. Tebi ljubljanska obramba je nekoliko okrnjena, manjkal bo Banjak. Pa mislim da nema veze to što će Banjak faliti njima. Mislim da oni imaju jako kvalitetne stopere koji mogu nadomjestiti Banjaka i tako da mislim da neće nimalo lakše biti, ali neće biti ni lako ni jednom ni drugom, pa vidjet ćemo šta će donijeti utakmica. Dario, bi nas u Stožicah zadovoljila tudi točka? Pa mislim da bi bili zadovoljni, ali ne idemo na bod, mi idemo gore po sva 3 boda, pa ćemo vidjeti šta će biti. Dario, najlepša hvala za tale pogovor in pa srečno v Ljubljani. Hvala.